Felfela movie recap. School no pang Felfela chu in lampanin chaw takin a school bang chu aron hoa. Anu chuan munalo phiata apa chuan chanchinbu alo chiara. Chutia an fapa chaw taka thu chu an melle zek thina. Rei tak an biangam lo nu chuan Boya iba chaw mel ve inu hami. Chaw lawe idam lo mi. Dame boya I chami. anu in khongai mel taka irila drama mi tia azo na chu an fapa Felfela chuan a chang pe ta lo. To kwa tui chami. Hiai oma. Tingay bial nu rai mi. Rai au le to lang to ni lo. Ang lam nga niya ipabula hiyan han suti. Pa, misaran ni kan ni doon ni. Tutiyang, kapapanay chun. Ninombaw san tailong. Aba atla kong pe. Ado sun ni kinay mayo. Eh, ha. Kanitin may lubang. Masapot. Masa tingay lo. Inkak na homot matiro. Pa, misaran ni chang to. Hiya, kating lo nga. Ito ang masi. Boya itala. An fapa chu in thlakin pawna te chuan an tei ruk ruka anu le pa thu saite ril ruwa missionaria tangtora turtu thu saite an ngai to a homework te chu ti tum ma se ril ruwa chuan aum thengang lo ani ati zong kha tun tum movie recap kan ron nei thei chu ani